Cześć, dzisiaj zapraszam na dynki, ale taka wersja na bogato i na salonowo. Niestety nie lubię babrać się w środku dyni, czyli w tych włosach połączonych z pestkami, ale ozdobić dynię z wierzchu, to już zupełnie coś innego, a ozdobić ją deku, wiecie, to tygrysy lubią najbardziej. Zainwestowałam w 3 sztuki, bo zestawy zawsze prezentują się bogato i elegancko. Przeciągnęłam białą farbą akrylową, ale ona mi nie kryła, więc jeszcze raz przemalowałam farbą kredową i wtedy jest super. Maluję w 2 etapach, najpierw z góry, a potem dupki od spodu, bo one gdy leżą na mokro to i tak się przyklejają do powierzchni, więc trzeba je potem poprawić, lepiej od razu na 2 przebiegi. Wzięłam 3 rodzaje serwetek, żeby któryś wybrać, ale oczywiście spodobała mi się ta najstarsza. Ten wzór jest z nami chyba od początku sklepu Inspirello. Kiedyś był w 2 wymiarach, małym i dużym, ale obecnie w sklepie mamy tylko ten jeden klasyczny wymiar. Pędzelek i woda. Wzór obrysowuję na mokro, a następnie wyrywam. Serwetkami obklejam 2 dynie, tą największą oraz średnią. Jak zwykle używam klasycznego kleju do decoupage. Serwetkę przykładam do powierzchni, a klejem smaruję wyłącznie od góry. Serwetka jest cieniutka, więc klej szybko przemaka i przykleja się do powierzchni. Jeżeli powstają jakieś zmarszczki, kompletnie się tym nie przejmuję, no przecież to dynia. Oczywista oczywistość, komplet albo zestaw jest najfajniejszy, jak każda rzecz jest inna, ale wszystko do siebie fajnie pasuje. Więc największa jest w kwiatki, ta średnia będzie w kwiatki i paski, a najmniejsza po prostu granatowa. Tyle, że po prostu granatowe jest po prostu nudne. Zastanawiałam się, co mogę na tym granacie domalować. No bo przecież na dyni szablon mi nie siądzie. Malowanie cudów konturówką także nie wchodziło w grę, bo pomyślałam, że będzie to przerost formy nad treścią. Więc pomyślałam, że zrobię takie łatki-ciapki. Przygotowałam odpowiednie narzędzie do malowania, obkleiłam części, które nie mają być pociaprane, no i teraz mogę zabrać się za malowanie na złoto, ponieważ te dynie mają być eleganckie, to ma być wersja salonowa. Jak pokazywałam Wam przed chwilą, do wyboru miałam złotą konturówkę oraz złotą farbę akrylową. Dlaczego wybrałam konturówkę do tego ciaprania? Ponieważ wydaje mi się, że ten złoty kolor jest po prostu jaśniejszy. Za chwilę pomaluję łodygę dyni. To u góry to chyba łodyga, nie wiem jak to nazwać, nieistotne. Za chwilę pomaluję tą górną część farbą akrylową i wydaje mi się, że ona ma po prostu ciemniejszy odcień złotego. Natomiast dużą dynię tylko w połowie pociaprałam na złoto, bo sama nie wiedziałam, czy to będzie dobrze wyglądało, czy razem z kwiatkami utworzę już taki paskudny miszmasz. Resztka wydłubanej farby akrylowej w kolorze szarym oraz pędzel skośny. Gdy sobie wyobrażamy dynię, to ona zawsze składa się z takich części, troszkę jak obrana mandarynka. Natomiast moje są prawie idealnie gładkie, więc pomyślałam, że dorobię im troszkę takich podziałów, tak troszkę w stronę 3D, żeby one nabrały takiego dyniowego kształtu, bo na razie są bardziej jak piłka lekarska. Te podziały robię tak trochę byle gdzie, tam gdzie wydaje mi się, że będą dobrze wyglądały, ale jeżeli macie ochotę zrobić to idealnie, jakoś wymierzyć, to oczywiście, że można. Na dyni dwukolorowej podziały robię tam, gdzie naturalnie mi wyszło, czyli tam, gdzie przechodzi serwetka w granatowy kolor. Ostatnia, czyli najmniejsza granatowa dynia sprawiła mi troszkę kłopotów, ponieważ kolor granatu był za ciemny, żeby ten szary kolor, którym robię podziały, na nimi się sprawdził. Więc wzięłam cieniutki pędzelek oraz czarną farbę akrylową. Na razie robię takie podziały z góry, a za chwilę popróbuję to troszkę wycieniować. Tak samo jak poprzednie dynie, tyle że czarnym kolorem. Ups, ten czarny to chyba mi wszedł za ostro, ponieważ poprawiłam nim pozostałe dynie. No może nie jest źle, ale wydaje mi się, że ten czarny dosyć mocno kontrastuje i że bez niego było odrobinę lepiej i delikatniej. Moje dynki to wersja salonowa, czyli na elegancko. Od początku zakładałam, że te końcówki, łodygi, czy jak to tam się nazywa, jeżeli wiecie, to koniecznie napiszcie w komentarzu, będą przemalowane na złoto i to ma być efekt wow.
Planowałam jeszcze duże złote kokardzy, ale ostatecznie odpuściłam, bo okazało się, że one niezbyt pasują, że to wszystko robi się takie trochę za bardzo eleganckie, że wygląda dziwnie i tylko ta złota farba wystarczy, bo ona robi już dobrą robotę. Teraz patrzę w kamerze, czy faktycznie ta złota farba akrylowa jest ciemniejsza od konturówki. Chyba nie, chyba dorobiłam niepotrzebnie konturówką, ale nie szkodzi, źle nie wygląda, oczywiście może tak zostać. Żeby wszystko do siebie dobrze pasowało, tą łodygę, czy co to tam jest, jeszcze odrobinę wycieniuję. Będzie wyglądała ładniej i to nie tylko na zdjęciach. Skoro zrezygnowałam z ogromnej złotej wstążki, to dynie są już gotowe. Ale zastanawiam się, czy one lepiej będą wyglądały w takiej matowej wersji i pokazuję Wam ją teraz, czy może to wszystko lepiej pokryć jakimś fajnym lakierem błyszczącym. Ponieważ połysk zawsze wygląda elegancko, ale on się paskudnie fotografuje. Nie umiem fotografować prac, które mają połysk. Zazwyczaj na zdjęciach wyglądają nieestetycznie, widać każdą nierówność, a w naturze nie jest źle. Natomiast na zdjęciach zazwyczaj tragedia. Nie ma co marudzić, w deku twardym trzeba być, a nie miętkim, więc wzięłam lakier, dynki przemalowałam, a teraz sami zdecydujcie, czy wolicie te matowe, czy może w wersji z połyskiem. Miałam nadzieję, że te błyszczące będą wyglądały jak glazurowane. Czy wyszły tak elegancko jak myślałam? Nie do końca, ale generalnie bardzo mi się podobają i zostaną ze mną do listopada. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do dynkowania. I że w tym roku deku dynie podbiją internet. Róbcie, ozdabiajcie, a potem chwalcie się na naszej grupie na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Jak zwykle linki do wszystkich produktów, których używałam, znajdziecie w opisie wideo. Do zobaczenia!